Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dewi Sartika Syotang dari Prodi D3 Kebidanan tingkat 1B. Di sini saya akan mempraktekkan etika batuk kepada teman-teman semua. Perlu diketahui bahwa saat kita bersin ataupun batuk, kita akan mengeluarkan cairan yang dapat menginfeksi orang-orang di sekitar kita. Untuk itu perlu dilakukan etika batuk ketika sedang bersin ataupun batuk. Yang pertama, kita bisa menggunakan tisu ataupun sarung tangan ataupun sapu tangan untuk menutup hidung ataupun mulut ketika batuk. Contohnya seperti ini. Seperti itu. Dan jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung ataupun mulut ketika bersin atau batuk. Dan segera lakukan cuci tangan yang bersih menggunakan sabun dan air yang mengalir. Kita juga bisa batuk di dalam masker seperti ini dengan menggunakan masker. Seperti ini. Dilakukannya etika batuk ketika batuk dan bersin dapat mengurangi cairan yang akan kita keluarkan dan tidak akan menginfeksi orang-orang di sekitar kita. Dan perlu diingat untuk tidak membuang ludah ataupun dahak dengan sembarangan. Sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.